со ва е вац. Иштта эттад тахан дош. Фуд сийленах дича бакъахьа дар? Кхела мутӀахьа хилар, тӀакхаьчар ловш, е дерригача харцача дунен духьал ваьнна котам ца вале а валар? Ӏоажал-м мерзагӀа йола наб я. Цунца кхоачалу вай дегӀо мел хьега хало, мел оза Ӏазап, лазараш, хатараш, тхьовсар мо хӀама да валар-м. ЛерттӀа дар тхьайсачун гӀоза гӀанаш го йиш хилча, ак йиш яц. Из йиш ца хилар да тӀаккха вай эсала дер, вешта е моастагӀчоа кулг тӀадахьа лоархӀ ца дар. Вай вахар боккхача кхордамца а даьхде гӀертар. Из бахьан кхер вай зулам юхатоха. Цудухьа лов вай массе тайпара харцо, къаьрача паччахьагара, паччахьа Ӏаьдалгара, Ӏаьдала хуллашкара, курача сонтача хьакимашкара, кхыметтел вешта безаш болчаргара. Е кхы бахьан да те вай раьза хилар, вай мискача кхела эсала дале а, вай ловш хилар вешта тӀалатта бала, дӀавахар юха ца воагӀача цӀайнах вай бӀакъожбар, вайна из яссале унзара хетар? Хетамашка ду вай шишха, шеконаш кхетам кегабу, лоӀам кӀалбутт. Ка ехк де дезачун, безам цӀерасий дег чура боабу. Денал хьинар къоастаду дегӀацара. Турпал воаца ва къонахчалах ваьккхе, динца дарг доаца гӀулакх юкъагӀа дутт. Дийна дале а дайна хул вай тӀаккха. ХӀай, шорта, Офелия, маьрша фурал Ӏала, Даьлера веха со хьай дуӀашца.